Bon, ya pareoù on tamm bihan met ya n'eus ket an hanter-roch ket war ma c'hove. An hanter all zo war ma c'hein. Ha me zevo bon ha se 'neus graet vat din hadi. Eñ oa poent. Bon, ha da gontañ dec'h neuze, amañ zo goût. Amañ e Baskawan a oa ya daou yaouank a oa ya a oa eureujet ha Oh Ifig ha Maivon marteze hag Ifig oa un tamm paotr dizelbenn ha hi 'rae ket kement a van gant traoù hag e Maivon oa yaouank kwa. Ifig oa 25 homañ oa 18 ha pe most. Ha nebeut amzer goude oan eureujet oa na soñjet oa komañs da me oa petra da govelliñ un tamm bihan. An ajañs eta da tapañ ma dezhi un tamm zo metra ma fell ket graet ket a gont gant se. Ha aet da wel e vamm-gozh ha a chom war ar maez aze un tamm noazh dezhi. Da lâret dezhi kwa oa font e veze mammioù kwa. Feiz-an-dour. Me 'meus bet un toull mat a vugale hag ben se 'ra plijadur din memes tra te c'helli kentañ din. Met pa 'meus gwell ac'hann ya erruet ar bomaig zo deuet da soñj deus Jean-Marie Tedad-kozh. Pa 'meus gwell ac'hann tont maez ya deus da oto, hennezh 'teue ket maez deus an oto da c'houlz met deus marteze deus Charabon marteze, ho paotr chik aze blev du din frizet aze un tamm mousachet din just a-wel tout aze. Me oh eñ oa an ebeul memes tra. Me oa dimezet abred, oan ket met tri vloaz a-benn oan 35 oan bet dougiez 'pad 12 vloaz. Eñ oa skapiñ e benn un tamm. Dañ. Me soñje din mamm-gozh paket met 12 bugel. Peus ket dougen eo bloaz memes tra tout kwa. Ha nann nann met bet zo ar re all ha n'eant ket tre da penn kwa. Oh ya ta dad-kozh eñ oa paotr berchenn hardi. Peus ket me sellet deus ta dontoned ha deus ta dintined ha zo tri pe bevar ar re zo tud trankil trankil ar re ze vije graet din pa vijen kousket. Ma zegouezhet din treiñ ma revr hennezh 'benn hennezh a flemme. A-benn nebeut amzer goude vo moasen heugiñ a soñj bon tapet on aze kwa. Bon, mos a oa. Me a ni kentañ c'hoant da c'hoant da lâret dit mes ta dad-kozh 'bije merc'hed eñ ha di met me a bije un tamm bihan da baotr din. Ha ma dor mi anezhañ oa e hin un tamm. Hag bet oan un tamm bihan a-raok oan dimezet dir, ha oan bet gant o melegan sklaer. Bon, goude oan aet gant dad-kozh da oa ket tad-kozh dit evel-just, met gantañ oan aet. Ha goude peogwir 'na cheñchet aze, voe d'an devoz pe Ha oan bet gant un all da hen a blev ru. Ha pa oan dimezet dit tad-kozh oa deuet da soñj din, tri pe tri pe bevar miz goude pe daou pe dri miz goude oa deuet da soñj din ma teufe un ru diwar hemañ du. Me zo baet da gaout vuhez start matezh. C'est pas ma graet piv an tamm menez ganin ma oan bet da charn gwenn. Ma graet un tamm lamm diwar ar garg foenn. Ma 'benn abadañ eñ oa eñ oa kuit kwa. Ma met da dad-kozh na kazi e diaz ha na soñje mat bremañ ma zamm paotr he zestum da jeu. Se se eñ oa peupre lâr eo din pa vije bet un Kentañ tra 'neus graet hennezh bihan eo plas d'un all. C'est bon plij 'rae din un tamm e vije lakaet da ha vije graet. Se aze 'ma kollet ya ni kentañ. Goût 'oa bet c'hwec'h gav din. Hag oan oan aet da flut mor bihan a-wech hag ouzh-kozh 'na bet 12 vihan. Ha me 'ma kazi 12 sell 'ta se zo Se zo ur c'hlad mat memes tra. Marc'had me emañ ket 12 memes tra. A-greiz-tout emañ bet o taol-vri dezhañ ar c'hozh gwiz kozh a-enep ma kollet un. Bon, se a oa adlakaet ivez en raok adarre goude kwa. Goude, met ya hemañ oa deuet da soñj eñ goude. An demañ mat e c'had vez kont mod-se kwa. C'est oui oui que just ya peseurt mod eo. Goude neuze an oa dougiezh da oa bet daou pe dri all bet war eo drankil, bet war eo nervus. Hag an devezh na bet ruan diañ vur da bon, kollet un all. Ma n'eo ket posupl memestra. Ha Jean-Mai la emañ gwechall pa vije lakaet wiv da yer da c'houi a vije lakaet 13 gwitousenn. Un vije lakaet ouzhpenn din ha me 'meus c'hoant d'ober mod-se. Fidamdoue ha mod-se neuze me 'meus ket fin c'hoazh, me ya trip a-berr da gaout c'hoazh. Met lañset oa bet an drezegvet hañ. Lañset oa, met degouezhet e oa dezhi evit goulenn dont da gistel amann gant an aotrou person. Ha hemañ on deus Ha nag ac'hann dont a-raok gant ar person ne ziree ket paotr kwa, ar person a ro e dourni war ar menaj emañ. Se hon oa 'ba los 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 an oto. Ha hi he 'ba an henchoù kozh ha buan 'benn oa 'benn oa fin ya gist amann 'benn ec'h oa oa komañs da bet tamm ho problemoù sen aet ar person me n'on ket 'ba ma jeu Prazoe ganec'h paotr eil fin en-dro. O da ya, met mat on font da goll an zo ganin. N'on ket kat d'ober mont a vi outo la. Se bon oa diwezhañ mosa kwa. Met poei hemañ eo an gêr goude neuze oet oet gontezi diwreg. Hag Eric hag aze bomin kwa kemis bon. Ha nebeut amzer goude neuze oa tont he labour evit ya n'on ket ger ha tre pe bev miz pe moz ha Eric oc'h anezhañ toull nor ennañ. Ya he daouarn ganti izel mat. C'has buan Ifig d'an amañ, c'has buan. Petra zo eta te ket Me zo komañs da goll me. Da goll me? Da n'out ket kat eo din testum Nann, me ret dit kasañ da Lannuon kar me mañ dud font da greskiñ se oa partir da Lannuon ha oa ket bet kriz font oa ket poneet. Poent Lannuon oa bet un tamm sell gant ya an amigez oa an abadenn hag an oh ret eo ganto un tamm bihan c'hoazh on penaos ma te oa ket digor a-walc'h ar firm-mañ c'hoazh. A-benn nebeut amzer a oa komañs hag a oa komañs da grial ha da hopal da c'hoari hag eñ faote ivez sec'her e dal dezhi kregiñ ba e zourn poker eo dezhi. Oh me, oh me, n'eo ket posupl kaout kaout ya kement a boan ket. Oh nann met biken ne adkomañsin d'ober traoù mod-se dit, adkomañsin ket biken bezañ trankil. O Ifig kaezh, me n'eo ket te zo kozh, ma soñj se ganin. Voilà. A oa an dad planedenn dad kozh gantañ un tamm bihan quoi. Bon, ben pa c'hoant